All right. Tuma, can you hear me now? Yes, I can hear you now. Thank you so much. Siqala siqale wethu ngale ndlela. Xa sicacisa i-chemical ban for umphulaphuli osekhaya or in just simple terms, what is that? And yenzeka xa kutheni? Okay. Manibulele lithuba. Ndibulise kuwe Bhuthuma, ndibulise nakuba phulaphula ngokusiboleka indlela. When we talk about chemical bans, we're talking about anything that's chemical related. Into ezifana ne-detergents endlini, into ezifana ne-bleach, into ezifana ne-acids, into ezifana what is this thing? Clean it drain, all of those things. Isamente mhlambe busakha kwashika isamente encinci yabekwa begarage. That's a chemical because xa uyidibanisa namanzi iya-react. Anything that reacts, it's a chemical. So xa usithi ke ngo-chemical ban, you're talking about anything ezothi xa iba in contact ne-skin sakho ureact okanye ikutshise. Yohluka njani ke ngoku yona i-chemical ban ekubeni mhlambi to a normal ban okanye xa nditshiswe ngamanzi ukhona umehluko? If yes, uthini umahluko between all these things? Uba khona but umncinci nje umahluko okhoyo ne. For instance, masithi utshiswa yi-acid ye-drain. Okay, i-drain yakho iyathanda ubhlokha, so you invest in buying la container ene-acid ye-drain uyibeke egaraji. Umntana uyodlala khona imphalazela apha emathangeni. Most of the time uzobona mhlambi some few blisters but isilonda sakhe asizofana nomuntu ongathi utshiswe ngamanzi. Ii-blisters zomuntu otshiswe ngamanzi zibankulu, filled with water, but xa utshe nge-chemical burn it turns black, becomes a necrotic tissue, meaning it's a deep wound. Ayibikho superficial like the normal ones, iba into deep enekhala engathi mnyama. Ubalule into yobana mhlambi into yokudraina la chemical yokudraina xa mhlambi singayisebenzisi kakuhle ingasonzakalisa. Zeziphi mhlambi ezinye ii-chemicals esizisebenzisayo emakhayeni mhlawumbi asinalwazi lutheni into yobana zinganobungozi if asizisebenzisi kakuhle? Enye yazo i-bleach. I-bleach Bleach ke ojik aba bleach, it becomes a chemical enothi kutshise should it comes in contact directly with your skin. Yabo, most of the time ke you dilute it ngamanzi so that ingakwazi ukutshisa izandla, but if unodibana nayo directly inayo i-danger engayikhoza kwi-skin sakho. Just that's one of them. Enye that comes into mind ke isamente. Isamente leyo kwakha. If ever iyakuwela, masithi kuwela ebusweni okanye kuwela ezingalweni or whatever the case may be. Xa uzawufuna uyivasa ngamanzi izawureacta ne-skin sakho. So yona ke kuba iyi-powder, preferably brush it off, brush it off, brush it off. If unxiba impahla, try and cut it, don't take it off, because if you kuwela esifubeni xa uyikhulula you affecting your face, you're affecting other parts. So preferably cut off impahla xa uwelwe kumgubo wesamente. Uthetha ngesamente le esiyaziyo sonke? Leyo kwakho le idityaniswa namanzi nesanti kwakhiwa idongo okanye kuplastarishe indlu, thetha ngale isamente. So if iyakuwela ebusweni ingakuchaphazela ingenza i-chemical nganento yokuthiwa yi-chemical ban? Awuzawuvela ke ngokubaleka uye emanzini, definitely izawureacta. So akufunekanga ndibaleke ndiye emanzini xa ndigalelwe mhlawumbi ndiwelwe yisamente? Firstly, brush it off. You brush it off, make sure there's minimal elapha kuwe. If ingenile ke emanzini, that's when ke ngoku you rinse you. If it ingenile elisweni, that's when you rinse your eyes with water. But nje preferably brush it off. Nakwezinye ke ngoku ii-chemicals xa nantsi idrain iwele kum
Nansi ijik bendithi ndiyadibanisa namanzi kwenzeka imisteyikhi yachithekela kum. Ndenza njani? Ndenza le nto ifanayo nale endizawuyenza kwisamento okanye ngokohlukana kwee-chemicals nawe Yes. ifuneka uyenzile ekhaya as i-first aid iyohluka. I want you to Yes. elaborate more. Yes, injalo bhuti. Xa uphalazelwe yi-drain, acid ye-drain, it's totally different xa uphalazelwe yi-powder. Yabo? Okay. Masithi ke ngoku i-acid ye-drain ikuphalazele emathangeni. Yona ke you need to rinse it off. Okanye bunayo indlela yongena kwishawa. Ngena kwishawa noba yi-20 to 30 minutes so that it can rinse off completely. If uzawufuna uyifaka emanzini 2 minutes or 5 minutes, you won't really make much of a difference because izabe ingasukanga, izabe ikhona eshiyekileyo apha kuwe skin, which might react ke ngoku neskin sakho. So xa uphalazelwa i-bleach or uphalazelwa i-chemical ye-drain, quickly run to the water, uyirinse for 20 to 30 minutes. Before Chuma singene kwinto yobana izofikelela njani kuwe as ingcali, zeziphi mhlambi izinto from a wound specialist perspective, because ekupheleni kosuku siphela sisiza kuwe because siyayenza ityobhyosh. Zeziphi ii-mistakes esizenzayo xa sizama ukwenza le nto, if ndinokuthi yi-first aid mos apha ekhayeni uba ndichithelwe yile acid, ndizame ke ngokubana mandizihlangule kule nto indehleleyo, but ufumanise into yobana andiyenzi kakuhle okanye andiyenzi ngendlela ebekufanele into yobana ndiyenza ngalo. Zeziphi ezaa common mistakes sizenzayo thina xa sizihlangula kule nto ekungafanelanga into yobana siyazenza? Firstly, it's not rinsing sufficiently. Xa ndithi not rinsing sufficiently ke, I mean umuntu ungena amanzini for 2-5 minutes abe sephuma esithi ndirinsile, kanti you need to spend 20 to 30 minutes amanzi erinsa phaa kulaa ndawo iphalazelwe yi-chemical. Secondly, if ever uphalazelwa yisamenti unxibe iskipa ikuphalazele mhlawumbe entanyeni, sufuna usikhulula because affecta ke ngoku nezinye iipart, rather cut it off. Yabo? Cut it that off. usiwise kanje. Okay. Ke suke, because xa uzawuvela ke ngoku ufune usikhulula uzawuchaphazela ezinye iindawo. Thirdly, abantu ke baneeradi emakhaya. Yabona iradi ke into yobathi umuntu xa nditshile, hayi qabi qanda or qabi oil or whatever Bendizawubuza the loo case. nto. Qaba sukaba, run to water, urinse for 20 to 30 minutes. That should be your first medical response. From there you rush ke ngoku. It's either urashele casualty or urashela kuthi. Kukho laa nto yobana xa unedyunguza, andithi mos xa ugalelwe yiloo nto igaleleyo, olunye ulusu luzawureaktha ngobana uqala ube namadyunguza before kufomisheke isilonda, ne? Sina siqaba i-toothpaste, i-Colgate, le nto sixukuqa ngayo, sisebenza ngokuqukuqa, okanye abanye abantu bazawuqaba i-oil mhlawumbi kulaa ndawo nezinye ke ii-home remedies, izinto esizaziyo apha wethu, hayi khawufake into ethile because ibikhe yandinceda. Azikho right zonke? All of those things are not supposed to be used wena bhuti. Yeah. If unedyunguza, first of all, xa une-blister, you don't pop i-blister. You never pop i-blister under any circumstances. Xa une-blister, rather cover it so that yona izigqabhkele i-blister, because xa uzayigqabhuza you creating ke ngoku a wound. La manzi apha blister, it's very important. It's sterile water actually leya. It's needed by the body to heal laa ndawo ine-blister. So xa uyiphopa wena, yonke laa process bekufuneka ihambile uyithatha ke ngokushort. So preferably xa une-blister, cover it noba kungegozi neplaster and let it burst itself. Yona xa seyizibhesta ke izawube ifikelele kwelaa qondo loba
lamanzi bendiwafuna ndiwasebenzisile now la ashiyekileyo andisawanithi. Most of the time ke xa isenzeka njalo isilonda sakho kulaa ndawo ubutshe kuyo sikhawuleza siphile, nakunomntu othi nditshe ngumphunga ndabona iblister ndayiqaphuza iblister, probably the next coming few days when uzawube usokola ke ngoku nesi silonda uzicreatele sona. But easy access, cover that place, lay in a blister, let it close for the next day or two, uzawubona wena umagic. So akukho right into yobana amadyunguza siwagqabhuze ngokwethu, masiwayeke azigqabhuzekele ngokwawo. That's correct. Oh, but iyathukuthezela idyunguza Hence I'm lapha kulo. saying cover it. Cover it so that ingakuthukuthezeli umane uyibona umane ufuna uya kuyo. Cover it with a dry gauze or plaster. So idyunguza liyancedisa ekubeni isilonda sikwazi ukukhawuleza siphole. Yes. La manzi apha ngaphakathi kwelaa dyunguza. So ukuhlala kwalo the more lihlala, the more lincedisana nokubana isilonda sam sikwazi ukuphola. So Yes. if mna ndibona idyunguza, You remember for so, remember for every yeah. wound obanayo, there's certain stages ekufuneke zenzekile before isilonda sakho sibe kanti siyaphila. Yabo? For instance, masithi ndikubetha ngenqindi ebusweni. First reaction Yeah. uzawudumba. We call that an inflammation phase. Yabo? If ever ke Yeah. ngokuba necut kulaa ndawo ubethwe kuyo, it's a proliferation phase. Yabo? Izawuhamba ke ibe nee-stages zoba le ndawo ikrazukileyo funeka ivaleke. It's either ke if deep kakhulu sakstitch, okanye if I go deep kakhulu, we can cover it so that the cells can be able to swim together. Sivale laa ndawo ivulekileyo. Yabo? So xa wena ke ngoku uzawuvela ubona idyunguza uligqabhuze, meaning ke ukwi-stages ezizawusokola ingakhawulezi ke ngoku ivaleke isilonda sakho. Then ke ngoku Chuma ndiza nini ekliniki okanye kwi-wound specialist? Immediately futhi. Oh, immediately. Immediately. Remember, the first reaction you need to do is to run to water, rinse it, and then from there, after like 30 minutes in Teta, ungabaleka ke ngokuya emtholampilo ba hey, kwenzeke le nto man Fondini, I'm not sure what would happen to me. Awuhlali 3 days uthi ndizayijonga because ujonga into ongayaziyo basically. Oh. Hi. Because singabantu thina abakholwa kubona ngenxeba esandleni. Zikhona mhlawumbi, let's say ndihlala ezilalini Chuma ne. Ikliniki yethu siyakhwela ukuze siye kuyo. Anayo imali yokhwela ndiye ekliniki at this particular moment, ikliniki ikude, and okanye ndiyayazi into yobana if ndifike ngo-12 eklinikini yam, chances are very much high into yobana andinokwazi ukuncedakala, uyabo? So mandinyamezele ngoku, then ndizawuvuka ndiye ekliniki okanye esibhedlela ngomso. Zeziphi izinto endinokuzenza ukuthomalalisa umonakalo logama ndisalindile if ndikwi-situation enjalo? It depends ke ngokuba utshe intoni. Remember, any burn, any chemical burn, it's an emergency. So awukwazi uzicingela uassume ba xa it's an emergency. Lo mntu uyakuyo uyayazi ba anything can happen to this person anytime from now on. So xa uzawuassume, well, you took that decision yoba assume, but thina siyayazi chemical burn, it's an emergency. So if ever ke ngoba kwi-situation enjalo and you cool it down wena yourself, it all depends about utshe intoni okanye uphalazelwe ngeyiphi chemical. From there, if ukude, as you say, ndizawuya ngomso, then be prepared for whatever that may come. If isilonda sakho besingazoba deep, be prepared because kaloku wena uthe uyayazi le nto uyenzayo. You didn't want to seek emergency
Emergency. Emergency help. Okay. Because Yeah. kakhulu nje xa sivala chuma ingcebiso onoyinika mna and umphulaphuli omameleyo ekhaya malunga nento eyamene ne-chemical ban nokuthi make sure at all times into yobana xa sisebenzisa ezi chemicals siyazikhusela. For any kind of chemical, but preferably zikhona ezaa gloves zithengiswayo siphela kule ndawo. Sometimes ziba yellow, sometimes Yeah. abantu abaphangela emakhitshini okanye ineni okanye ii-cleaners or ii-helpers zethu ezindlini, we buy those Yeah. gloves for them. Preferably ke xa uzosebenzisa any kind of chemical, wear those gloves. We call them precautionary gloves so that noba iyakuphalazela, your hands are still safe. So if you get those, you should be safe. But if ever ke iyakuphalazela ke i-chemical, please rinse it off or brush it off and rush to the nearest clinic or hospital, or you can come to us directly. All right. Thank you so much, Thomas. Siyabulela beneminiment. Yabulela bhuti. Thank you very much. Ndibulela nokubaphulaphula ngokusiboleka indlebe. All right. Ngatelela impilo yakho